Gale, gale, gale. Kazakhstan'da karanetim, ul kızı kukiku tezim. Ular elimde başetti, kazakası yerde. Ular sonda kendi, karapayım adamdır. Namızka, tırıska, yerin sügün çimpiyonda. Yesinde de sol bırşılda, sineyde şaşalanda. Bekzat, satarhan, karama şaşaganda. Bulgara kulgap, isen grepke karslasın. İbrahim Fermahana, kalayşa umutasın. Kazakta sokan jürek, juma dela boğlasın. Sol sette asında yedi, ular ülke zanasın. Динабек Мухтар Сиднейде мойымады 2000-ді бүткіләлі Қазақстанды мойындады Геннадий Головкин Бахтияр Атаев Афинада дәлелдеді Қазақстан лайық Әлемдік боксқа күш салды Василий Жеребенбетті Қазақстанға жатсады үлкен сыйлық Гариф Джафар Айдар дос болғаныз чемпиондар себебінен Қазақты әлем жатыртаңын Ардагерлер қаншама бірі сері Қонақбаев атып алмай қалғандарға құрметі Қосыбаев Олимпиада алауы мен көкте көтерілген қолға Қазақстан деп орамдаға кім еді олар қазақ елінің бағына бұйырған қыздар мен ұлдар қарапайым ел есіндегі чемпиондар Олимпиада алауы мен көкте көтерілген қолға Қазақстан деп орамдаға кім еді олар қазақ елінің бағына бұйырған қыздар мен ұлдар қарапайым ел есіндегі чемпиондар Қазақстан мақтанады әлемге кілемінде Қазақтың балуандары таныған кремілде Қажымықан мұңайтпас тірі болған тілге Күш атасы көрсетіпті өзінерін түрлі ел